kali ini kita mau melakukan pengelasan secara manual ya guys, pakai alat, dua alat. Oke, contohnya seperti ini. Tuh, kita pakai alat Hitachi dan Komatsu, dua-duanya alat nyala. Kemudian kita coba pakai ngelas secara manual. Peralatannya ya cukup kawat las dan kabelnya ya. Ke 24 guys. 24 guys. Ini dia tukang megang. Kondisi mesin dua-duanya nyala ya guys. Yang ini tempelkan masanya jangan lupa supaya gak error, supaya gasnya apinya kenceng. Gasnya harus di fullin supaya dinamo casnya ngecasnya lebih oke. Pastinya guys sama kayak listrik guys. Jadi kalau misalnya urgent bisa digunakan nih guys. Untuk kawat las kita pakai NK atau bisa. Lapangan khususnya alat harus saya guys ya ngejamper cara ngelas listrik pakai alat, insya Allah bisa jadi deh. Ini pakai aki 24 voltase sama ini apa namanya perlengkapan las, bisa dipakai buat ngelas dadakan atau lagi urgent. Lihat guys, hasilnya lumayan kan. Ada kabelnya guys, ini kabel seperti ini. Apa? Oh ya guys, terutama mesin, semua mesin harus dihidupkan ya. Kalau nggak dihidupkan nanti bisa terjadi korsleting listrik atau ininya akinya meledak guys. Ininya hidup, mesin Komatsunya hidup, kita juga hidup. Kalau posisi ngelas, gas ininya harus keras guys, harus di fullin supaya energi yang dari dinamo casnya lebih kencang guys. Tapi kita nggak bisa yang besar ya guys, cuma yang kecil. Mungkin ini ukuran berapa ini, kita pakai NK berapa ini, NK 68E603. Oke guys, sekian dulu. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Semoga bermanfaat untuk para rekan-rekan sekalian. Jangan lupa di like and subscribe link YouTube-nya. Oke, terima kasih. Lagi.